аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бугеб, кьучӀаб хӀадис: «أنت مع من أحببت», мун дуе рокьаралгун вукӀине вугила. Цин цойги хӀадисалда буго: «أنت مع من أحببت في الدنيا والآخرة», мун дуниял ахираталда дуе рокьаралгун вукӀине вугила. Нужеца тӀаса бище кинавго чияс. Доб питна гьабула бугел чагӀазул рахъги ккун, нуж долгунищ рукӀине ругел ахираталда, ялъунани халкъалъего маслихӀат гьабула бугеб, халкъалъего пайда бугеб, нилъер устарзабигун, нилъер муфтигун цадахъищ рукӀине ругел, тӀаса бище, диналъул вацал. Жал муфтигун рукӀине ругилан абун, нилъ долгун рукӀунаро, диналъул вацал. Доб кинабниги питначагӀада къвалалги ран, долгун цадахъ чаялги гьекъон, жиргъун кӀалгун дозул лъуреги хьвадун ругонани, долгун рукӀуна цадахъ. ТӀаса бищизе заман щун буго, диналъул вацал.